Sanibonani molweni bhotani dumelang thobela lotshani ndiyazibulisela ngale mva kwemini. What's the date today? I don't know. Is it the 15th? I don't have a payday, so I wouldn't know. But anyway, guys, I am shooting from Pretoria. I'm in Mayor's Park. I did say to you, arrived here on Thursday. I will be leaving Pretoria on Sunday, which is tomorrow, Sunday evening. After we've had, I'm having a river cleansing, what you call excursion or session, yeah, with a few people. And thank you guys. There's a few YouTubers, YouTube subbies that came through today, yesterday and Thursday. Thank you very much. Thank you all of you for your support. And some came, I think they came or saw me via Facebook. So yeah, thank you, thank you, thank you. But today I want to do a story time. And the story time ndifuna sibe ngesiXhosa because I think this message is intended or directed at thina maXhosa, especially maXhosa anobizo, ane-calling, ne? Yeah, ingathi okanye ndime njani. Yeah, I'm trying not to move a lot. So yeah, guys, itsho into. This story time is inspired by a visit I had from a client I had on Thursday, I think, where we were talking about Ubugqirha besiXhosa, ne? And actually, if you think about it, how powerful iinkundla esizihambayo thina as abantu abathwasa isiXhosa, iinkundla ezingayiwayo, uyayiva, ngezinye iintlanga. I'm not even trying to weigh, we understand, or compare, but all I'm saying is thina maXhosa sinayo ingxaki yokuzeya, you understand, you understand, ku-world stage, you get me, ngongathi into eyenziwa sithi ayiphucukanga okanye ayikho bhetere iyawuthi uzibe bhetere ibe kanti ufunyenwe sisandla sikamkhulu umafele empini, uyayiva. There's nothing wrong ngomafele empini nomafele entabeni. Like, yeah, you know, asikho lapho anyway. Ndisatsho ke ngoku, uyayiva. And I'm not even saying umuntu othwase isinguni, for example, ikhona into erongo, you understand. By the way, I did thwasa myself isinguni nomndawo. I did thwasa amakhosi other than isiXhosa. So I am the last person ongathi there's anything wrong with that. All I'm saying is I don't think indoba you know, olwa hlobo lokuthwasa, you understand, is better in any way, you understand. Umuntu nomuntu unobizo lwakhe, uyayiva, ngendlela yakhe, you understand. But all I'm trying to emphasize is that sukuthi xa unobizo lwesiXhosa uthi xa ubona abanye abantu abathwase, you understand, umnguni nomndawo uzeye nawe uqonda into yoba kwawuthi ukuze kulunge kuwe ube kanti nawe uthwase ngolwaa hlobo, uyayiva, lwaseGoli, lwaseMpumalanga. Athi omnye mna sendisuka eMozambique, uyayiva. Athi hayi mina ngithwase eSwazini. Hayi mina ngathwasa kaMhlaba uyalingana, uyayiva. Those are the kind of politics zobugqirha, almost as if wena othwase apha eMdantsane awuthwasanga zona. Wena othwase Alice, hayi shem, awuyontanga kum, mna suka eMozambique. Uyayibona laa nto. So all I'm trying to fix ila mentality yoba masiyekeni loo nto leyo, uyayiva, suka apho, uyayiva. Ukuva amaXhosa kuthiwe iyanetha loo ndawo ume kuyo, suka uzawuba manzi. So this story time is inspired by that, you know, desire
from me to fix that mentality. Ne? Ithi into guys, thina amaXhosa singabantu ababekwe ezinkundleni ezinzima, ndisatshona ngoku, ngoba andikalibona olunye uhlanga mna oluzawubekwa phezu kwesiziba somlambo simshiye ukuba zibonele girl ubizwe wedwa besingekho uthela ithongo lakho sikushiye. Yeva? Sikushiya sikuhlukumezile phofu sikuqabe udaka. Unuka phu udaka lwasemlanjeni. Sikulalise phezu kwengca. Sawugqiba sikushiye nebhomo elingavalwanga lijonge kanye emanzini. Sikushiya apho simkile thina. Asisekho kwalapho. Uyayiva ke ngoku? Ngenye imini siyokubeka emqolombeni. Ngenye imini siyokubeka olwandle wedwa. Yeva? Ungekalali phandle kokwenu abantu belele endlini. Ngenxa yoba kaloku wena unenkenqe, umuntu obhadlileyo ulele ebhedini. Abagulayo ke balala phandle. Itsho ke ngoku le nto yam. Ithi guys, iinkundla esihanjiswa kuzo kodwa ngokwenene nangokwenyaniso zinzima. And I think thina silolona hlanga, I think one of very few, maybe even abanye endibaziyo, like Northern Africa, abantu abakholelwa ekuthinini kakuhle kukho abantu abaphila phantsi kwamanzi. Thina sikholelwa ngokwenene nangokwenyaniso. Uyabona ukuthi uba uthe udadobawo hayi umthinta emanyeni umXhosa, ngoba kaloku awubulali noNonkala kuthi because uNonkala ngudadobawo lo. Uyayiva? Andinawutya noNonkala mna njengoba etyiwa nje. Uyayiva? Zintlanga ngeentlanga. You understand? Of which andithi kutheni bayamtya because kaloku bona banankolelo efana nalena yethu. Ithi ke ngoku le nto yam, kutheni sizeya kodwa siyayazi le nto siyaziyo. Umzekelo ndibalisela lo mfo ndithe bekhe wafika apha kum, ndithi kuye wethu, uyayazi uba ukhula kwam ndisemncinci nje futhi siyadlala ke ngasenkundleni apha ngasebuhlanti. Kuthi gqi uXamu, simbona uXamu wayongena straight ebuhlanti. Uphuma kwakhe uXamu waphuma ethwele ubulongwe ebenze ibhola ebuthwele apha entloko. Na ukhe wayibona intloko kaXamu uba ayinkulwanga ncamncam, kodwa waphuma ebuthe ngcu apha entloko. Ukuba ubenze nini laa bhola ngomzuzu okhawulezileyo, waphuma ebaleka nkqe uyophuma ngegeyiti. Akachwechu, uyabaleka but abuyi tu ubona ubulongwe. Umfo lona ke ngoku ndithe belapha uyabalisa naye. Ude wethu le nto uyithethayo uyayazi into yoba esakhula yena babedlala ne ukhazini wakhe wayedlala neejomi zakhe. Caba khazini ndini babona uXamu engena ebuhlanti. Caba uXamu wathatha ubulongwe tshwa phakathi kwekhaphu, tshwa phantsi kwelinye ikhaphu, waphuma uXamu wabaleka. Bamleqela okokuba bamhlukumeza bemgqaya ngamatye uXamu. Caba ke wadwaba udede lobo bulongwe wabaleka uyongena emanzini. Nako ke ngoku ebusuku umntu caba kunzima ulala, uyangxoliswa emathongweni into yokuba kanti uzawuza nabo babulongwe buyafuneka not ngenye imini ngoku. Uyalila. Abazali yintoni achaze into eyenzekileyo. Heyi, kwanyanzeleka ukuba ngobusuku njalo kukhiwe ubulongwe buthathwe ayobabonisa into yoba ungene phi uXamu, busiwe kulaa ndawo. Yayiva? Ndixelele ke ngoku into yoba inoba bufunwa ngubani phayana xa kungekho bantu. Uyayiva le nto ndizama uyiteketa bethunani? Ithi loo nto leyo siyayazi thina sisizwe sakwaXhosa into yoba ngokwenene nangokwenyaniso sizibonile izinto zisenzeka, ngoba uyaphuma uXamu athunywe phayana azokha ubulongwe ebuhlanti bakokwenu, awugqiba ye nabo phi apha athunywe khona. Ndikhumbula mna ubrother wam, inoba ndisemncinci mna ndino-10, 11. Sele noko yena ebubhadla mhlawumbi 15, 16 because undishiya nge-4 years. Bathunyiwe kwenye ilali, bahamba bayi-3 ngabantwana balapha efemelini. Bathunywe kwenye ilali, uwela umlambo ke xa usiya kule lali etrustini abayaziyo iGilton netrust. Ubhuti wam bawela umlambo baya kule ndawo bathunywe kuyo. Babuya, xa bebuya bewela uthi bambona umhlekazi enqumla apha emanzini. Andizube ndichazana nomhlekazi ukuba yintoni, nam ndazoyika lokhu ezinye izinto. Enqumla apha emanzini
njengoba enqumla uthi sathokeka asakwazi nokuthini uthi njengoba silandelelana nje uyabona laa nto kubone laa mdlalo kuthiwa stop uyayiva freeze uyayiva uthi kwabanjalo kungakhange kutsho mntu akwashukumeka akwathini akwathetheka kwavuleka nomlomo wabe uyagqitha umhlekazi bazokhululeka nethi wagqitha laa mhlekazi uthi akho wabuza komnye akho waxelela omnye sawuwela sathi nkqe ugoduka ukufika kwethu emakhaya utamkhulu wam ke iqhwele elubhovu lo wayesaphila kwabonakala into beyi abantwana ikhona belamile bagcatywa ke ngemithi yakhona ukuze babe bayaqhaqheka bayakhululeka into ethetha ukuthi umlambo ayondawo odlala indawo oqala kwa usayobekwa phayana nathi bantu abayokubeka singamagqirha nje ungacingi into yoba sizithembile siyasisoyika ngoba siyayazi into yoba silindele nantoni na ngoba kaloku kukho abantu abaphilayo kulaa ndawo kukho abanikazi balaa ndawo umzekelo mna ndikhula kusithiwa xa uzawuwela umlambo phosa ilitye ukuze abantu bomlambo bazimele into yoba ukubana ngaba bevelile uyayiva kwenzela into yoba ungelami. I don't know wena what you've heard nondibalisela nani izitori zenu enizaziyo ndikhumbula into yoba enye into kukho ezaa nkomo kuthiwa zinkomo ezimdaka kuthiwa yinkomo omlambo inkomo omlambo iyakwazi uphuma emlanjeni izomithisa iinkomo zakokwenu and ke ngoku once inkomo yakokwenu yamithiswa inkomo yomlambo hayi ubutyebi baloo mzi lowo ziyanda iinkomo zakokwenu. This is not even a myth, it's not African folklore, it's not Xhosa folklore, yinto endiyaziyo mna endicinga uba nabanye benu bayayazi uyayiva meaning yinkundla leyana kukho abantu kuyaphilwa phayana undixelele into yoba ibhola nengakanani Uxamu ayithunywe yobulongwe into bizawufika yenze ntoni inoba ngumlingo bayabandisa obabulongwe bube buninzi ngomlingo example xa sihlwayelela ngezabhekile ezincinanana lezi kuthiwa i-5 ezize-5 peni uyayiva bhekile ezuka incinci gqidi labhekile but inoba iyabonela bona abantu bomlambo but siyahlwayelela ithathu ibhekile baxole futhi babone into yoba imkile kubekho ii-signs yintoni ke ngoku le ibangela into yoba ungaziboni uba uligqirha usuka kwiinkundla ezinamandla ezinjalo. Don't want to make this story time long bendifuna nje ukusika nje elijikayo into yoba masiyeke le nto yokuzeya. Otherwise guys, that's it for now. Those that are joining me for river cleansings tomorrow, yeah, please do send me uyabhukisha basically awuzuthi gqingomso sobuza uba siphi uyayibona. But yeah, yonke enye into ke guys, phone number yam niyayibona mos description box. Otherwise that's it for now. I'm still in Pretoria, leaving tomorrow evening, which is Sunday. Cheerio for now, bye.